من أفضل سورة في القرآن؟ في القرآن واقرأها. الجواب سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Какая сура самая главная в Коране? Прочти ее. Ответ. Сура Аль-Фатиха. Во имя Аллаха Милостивого Милосердного. Хвала Аллаху Господу миров Милостивому Милосердному. Властелину дня воздаяния. Тебя одному мы поклоняемся и тебя одного мы просим. Веди нас прямым путем, не путем тех, кого ты, на кого пал гнев твой и не заблудших.